Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩwatinda mũsyaĩĩsya mwendwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũthenya weethĩwa na maũndũ maingĩ mũno nthĩnĩ wa mbunge, vamwe na ene nthĩ kwĩthĩwa meyumĩlya kũatĩanĩa kana kũtwaĩĩsya maandamano nthĩnĩ wa kaũnti kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, mũno mũno amũika maileana na mũtalatala wa kĩnandũ kana finance bill ya mwaka wa 2024, 2025. Asu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi ya maũvoo, vamwe na tũiũnengeleelya masyĩtwa na kana masyĩtwa ma ayũmbe ala mavikĩĩa kwĩthĩwa maikũnĩa kula mayĩtĩkĩlana na mũtalatala wa finance bill kũvĩtũkĩthw'a kwa kĩwango kya mbee ala maumĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Maana ma ene nthĩ mevo amũika kuma kaũnti kĩvathũkany'o kwĩyumĩlya kũtwaĩĩsya maandamano maileana na mũtalatala wa kĩnandũ wa finance bill. Tũkũmbanĩsye vamwe na. Amwe ma ayũmbe Akamba kũvĩtũkĩthya kĩwango kya mbee kya finance bill, ayũmbe 204 mayũvĩtũkĩthya kũu, 115 maileana naw'o. President William Ruto kũthuthya ayũmbe mavĩtũkĩthye finance bill nĩ kana silikalĩ ĩkwate ilovia sya kũendeesya maendeeo. Na silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kumĩlya bajeti ya bilioni 14.255 ya mwaka wa kĩsilikalĩ wa 2024, 2025. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, mũno mũno ũtũtavye kana kũla ũĩ kana andũ nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa maitwaĩĩsya maandamano, na kana we mũsyaĩĩsya nũũkwata mbau mũtalatala wa finance bill wa mwaka ũũ wa 2024, 2025. Twambĩe na maũvoo tũendee kwĩthĩwa tũikũmbanĩsya makonetye amũika kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmeyumĩlya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ kana finance bill ya mwaka wa 2004, 2025, mailalamĩka kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Aa maineena nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ ayũmbe ma ĩlembeta ya Ũkamba mavalũkye mũtalatala ũũ. Ene nthĩ ma Masakũ melalamĩka kana kwambata kwa koti nĩkũũtuma aingĩ maemewa nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ĩndĩ livoti tũendee kwĩthĩwa tũyũmbanĩw'a yo nĩwe mwandĩki wa maũvoo Daniel Mwongela, tũkũnengeleelya yo ndatĩkanĩ mbũthũ syũkĩte. Tũisonga na mbee nayo namba nene ya amũika nĩyeyumĩlya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Ilovi. Maana aa ma ene nthĩ maileana na mũtalatala wa kĩnandũ wa finance bill, vala meũlalamĩka kana kwambata kwa koti nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ nĩkũũtuma aingĩ mavinyĩĩwa nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩnambĩĩw'e mũtandaonĩ ungu wa hashtag ya Occupy Parliament. Ala aingĩ nĩ amũika nĩmaumya ũkũlyo kũla kwĩ ayũmbe maleane na mũtalatala ũũ, nĩkwĩthĩwa mwene nthĩ nũendee kwĩthĩwa ivinyĩĩkĩka kĩ-ũkwati. O na ũu maovisa ma volisi nĩmooneka maitũlwa mũtĩ kwa kũtũmĩa nzeve ya kwĩtita methoi, na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Mike Nyamai. It is our time, ma'am. Rest at home. Let me work for your food. It is my time. Mĩatĩanĩo ya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, ũla ũkĩlĩtye ĩvyũvĩ yingĩ, nĩyaendeea o ta isionĩ ila ingĩ mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, vala ũtalo mũnene wa amũika weeyumĩlya mĩtaanĩ kĩvathũkany'o ya Ilovi na kũendeea kumya kĩĩo kyoo kya kũleana na mũtalatala ũyũ wa kĩnandũ ũla ũvanĩĩte kwongeleela koti. Hii ni kali. Hii ni kali. Maovisa ma volisi isionĩ ithi kwa mũthenya mũima nĩmooneka maimekĩsya amũika ala meatĩanĩe nzeve ya kwĩtĩkya methoi nĩ kana kũmombũũkya. Ĩndĩ amũika aa meonekaa kĩthito kyoo kĩtekwonzw'a nĩ matambya aya ma volisi. Amũika aa kwa vamwe nĩmaendeea kũneena na wasya mũnene maimwenda President William Ruto vamwe na ayumbe kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya Akenya ala mekũelesya ta avinyĩĩe mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle, mayĩelesya kwongeleelwa koti ĩũlũ wa ũla wa mwaka mũthelu wa kĩũthũkũmi nĩ kũendeea kũmanyamasya kwa vanene ũvathũkanu na mawatho ma silikalĩ ya oyu ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mike Muli wa Nyamai. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye maandamano, amũika kũya kaũntinĩ ya Embu namo mainatiwa ĩtina nthĩnĩ wa maandamano ala metwaĩiw'e nthĩnĩ wa mataoni manene kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Amũika kuma Embu nĩmeyumĩlilye kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ kana finance bill ya mwaka ũũ. Amũika aa measya kana mũtalatala ũũ usũĩtwe maweku maingĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ ĩyenda kwongelwa kwa koti ene nthĩ ala maendee na kũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Maineena nĩmenda ayũmbe maleane na mũtalatala ũũ na kũũvalũkya kũatĩanĩa na wendi wa ene nthĩ kuma ngalĩkonĩ ya Embu. Embu maũndũ meĩ na mũuo nĩkwĩthĩwa maovisa ma volisi mainonekaa maivalaany'a ene nthĩ. Tũkwatĩanĩe nake Ben Mark Mũsaũ. Kavindanĩ kaa maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 matwaĩiwe isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, amũika aingĩ kaũntinĩ ya Embu mainatiĩlwa na ĩtina, na vala meyumĩlya na kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Embu kũleana na kĩĩ. I went through education like any other child. I go to the university here and my certificate, 7 years tarmacking kila pahali. Nikakuja bila kazi, nikienda kwa maofisi, sipati mtu wa kunishika mkono. I have no godfather. Those who have godfather wako kazi. Lakini mimi kwa sababu ni mtoto wa mama mboga, mimi kwa sababu ni mtoto wa hustler, sipati nafasi. Sasa nikaamua nitakuwa kwa bodaboda. Nikaenda kwa bodaboda, wameongeza mafuta. Nikaenda kwa bodaboda, wamefanya hivyo vyote wanafanya. Sasa wameninyima kazi, wamekuja kwa bodaboda, wanataka tuende wapi? Amũika aya methingĩlĩla mũtalatala ũyũ ta wĩna mawendekethyo ma koti ma kũũmĩsya mwene nthĩ, maithingĩlĩĩla vata wa kũleana naw'o. Kama Ruto hataki wanawake wazae, atuambie. Juu hakuna venye unaweza pandiza diapers zenye wanawake wanatumia wakizaa, anapandisha pia hygiene, anapandisha sanitary pads. Tunaomba Ruto, kama hataki kutusikia, lazima ashuke kutoka kwa mkuyu, akuje huku chini, tuonanie huku chini. That will be a one-term president. Ruto must go. Already we are struggling to have those pants. Watu wetu huko nyumbani, wasichana hawawezi nunua pants, na hatuwezi kubali waongeze tax ya pant. Reject the bill. Kama wanafunzi tunateseka, pesa ya HELB haijaingia, capitation bado haijaingia, na bado tunasoma. Swali ni je, mnataka tusome aje? Hamjatupatia HELB, hamjatupatia capitation. School fees tunangoja kulipa. Wanafunzi tutasoma aje? Tutasoma aje? Niko na sister, niko na mama, na niko na dem. Alafu wanasema ati pads zinapanda bei. Ukipiga calculation, Soft Care ilikuwa 75, for the new bill itakuja 115. Hao watu watatu wataishi aje? Our mothers are vulnerable during their 30th day of the month. Kwa hivyo lazima tuwalinde. I'm here for you. O ĩngĩ nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ ambunge kuma kauntinĩ ĩno maĩkĩĩthye nĩmavalũkya mũtalatala ũyũ, ketha nĩmeũmendea ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ ũseo. We are really marginalized. Wanatumarginalize kwa makazi, wanatumarginalize kwa tender, na pia watumarginalize kwa health. We are saying that the Finance Bill 2023 did not improve our health, did not improve our education, and it did not improve our security. We still facing a poor healthcare system. We are facing with a stupid education system, and we are also faced with tough economic times. So we are saying no, no, no. We don't want the Finance Bill 2024. Reject, not amend. Reject. O vamwe na ũu, maovisaa ma volisi mainetha maivalaany'a maandamano aya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũvee mwanya mũndũ Ben Mũsaũ, mũsyaĩĩsya twĩthĩwa tũiũnengelelya maũvoo angĩ makonetye mĩatĩanĩo kana maandamano ala matwaiwa nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o ala tũendee kwĩthĩwa tũikũmbanĩsya mevo makonetye kaunti ya Masakũ katĩ wa angĩ. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩlya tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kĩvathũkany'o kuma kũya kauntinĩ ya Makueni. Syĩkalo sya mbunge ya kaunti ya Makueni, ma MCA kĩvathũkany'o nĩmaendee kũelesya ũkũno wa mbunge ĩtina wa kwasya ũmwe woo na ũla nĩ MCA mwoloote Magdalene Kalembe, na mũno kavinda kavindanĩ kala mbunge ĩĩ yĩna kĩvalũa kya kũvĩtũkĩthya budget ya kaunti ya Makueni. Amwe nĩmamũweta Magdalene ta mũthũkũmi wa kwĩtũma na ta ũnaĩ mũndũ wa kũatĩĩa ũlũngalu nthĩnĩ wa wĩa wake, vamwe na kũtaa amwe ma amemba ma mbunge ĩno ya kaunti ya Makueni ta mũsyai MCA Magdalene Kalembe, ũla nĩ mũka wa ũla waĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kibwezi, Kalembe Ndilea, na atiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa mũthenyanĩ wa Wakatatũ sivitalĩnĩ wa MP Shah ĩtina wa kũaa kwa ĩlungu ĩkuvĩ. Caleb Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, Spika Douglas Mbilu akĩtongoesya syĩkalo ĩvinda ĩkuvĩ ĩtina wa kũtangaaswa kũtiwa nĩ thayũ kwa memba ũmwe wa mbunge ĩno, MCA mwoloote na kyama kya Maendeleo Chap Chap, Honorable Magdalene Kalembe. MCA wa Ĩvĩngoni Nzambanĩ Harrison Mutie akĩweta kana nĩ ũkũne mũnene kwa mbunge ĩno ĩvindanĩ ya kelĩ, nĩkwĩthĩwa mwaka wa 2021 mbunge ĩno nĩyakwatie mawĩsĩlo ta aa ĩvinda yĩla MCA wa Ngũũ ĩvinda yĩu, Harrison Ngui, watiwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanga ya lelũ. Speaker, owing to the fact that in the year 2021, Mr. Speaker, I was in this assembly. It was in the same month when we lost our dear friend, Honorable Harris Ngui. Mr. Speaker, those who were here, we were from Mombasa. We had come from preparing for a budget. And before, Mr. Speaker, we could pass that budget for the county, Honorable Speaker, the bad stories or the news of Honorable Harris Ngui came through. Mr. Speaker, within the same breath, we were in Mombasa, we were preparing a budget. It is in the month of June. We are here to pass the budget. Today we are here, Mr. Speaker, to talk about the demise of our colleague, Margaret. It is so sad, Mr. Speaker, for the county. It is so sad, Mr. Speaker, for the country. Tiwe e weka, ma MCA angĩ makĩmũweta Magdalene ta memba wĩ kĩtumi, na ũla mavinda maingĩ wamataa ta mama. As a party, we've really lost. In assembly, we as a family, also, we are still under shock with that information, especially when we, as a majority, we did hear about her illness. There was no much about her being unwell. So as a county entirely, as a government, we've lost, and we wish to pass or convey condolence messages to the family. My sincere condolences to the family and the friends of the deceased. She was a noble lady whom we shared so many things in this county. Let me say that let her soul rest in peace. Magdalene anatiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa Wakatatũ ĩtina wa kũwaa kwa ĩvinda ĩkuvĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ kwa oyu mbĩtĩkĩlye tũvikĩe kwĩthĩwa tũisyokethya livoti twambĩĩe nayo ya kaunti ya Masakũ, vala amũika mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmeyumĩlya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ kana finance bill ya mwaka ũũ wa 2024, 2025, mailalamĩka kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Aa maineena nĩmaumie wĩtano kũla kwĩ ayumbe ma ĩlembeta ya Ũkamba mavalũte mũtalatala ũũ. Ene nthĩ Masakũ melalamĩka kana kwambata kwa koti nĩkũtuma aingĩ maemeewa nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Daniel Mwongela nũvikie nthĩnĩ wa maandamano aa. Nũndũ maũndũ mevw'a vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, amũika maitwaĩĩsya maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ kana finance bill ya mwaka wa 2024. Amũika nĩmaelesya kana ethĩwa mũtalatala ũsu nũũvĩtũkĩthw'a, aingĩ moo nĩmekũendeea ũkũnĩka kĩ-ũkwati na mĩkalĩle yoo kwalyũka. Wanaenda huko, they imposing bills that are going to oppress us as Kenyans. Siwezi nyesha na amani. You're saying you're going to tax on the imported goods. Mimi pads zenye nanunua ziko made in the Czech Republic. Oh my God, siwezi nyesha na amani. These people, you're saying, oh, you want your team leader, you want your team leader to gain a second term. That's not your job. Your job is to defend our rights. Your job is to ensure that we as the citizens of Kenya tunaishi na amani. We are not supposed to be living like bog savages, lakini mnatufanya tuishi na oppression. Unataka pesa ya nini? Pesa tumechagua kukutumia ututetee nayo ndio unataka kutumia upatie Ruto ende Italy, ende Switzerland, akuwe air hostess. Surely no, it's not supposed to be like that. Hizi taxes zitakuja kutuumiza si wote. Those police officers, the police officers that are against us. Tunakutetea wewe. Your wife is going to be using overpriced pads. Your kids, Pampers zake hadi huwezi afford. Your salary is so low, itakuwa inatolewa yote. And you're out here against us. No. The oppression must go. It must. O ĩngĩ maendaa amemba ma mbunge ala asakũe kũleana na mũtalatala ũsu wa kĩnandũ kana finance bill, ũla mewetete ũmwaĩkya mwene nthĩ mũio wa ngalama ya mĩkalĩle, na angĩ kũendeea na ũkwama ũkyanĩ. We are rejecting. We are actually not entertaining amendment. We are telling them to reject the whole bill. Sababu itapandisha cost of living. Mwisho. Yaani kila siku maisha tu inaendelea tu ikipanda. Comrades, si tunaumia. Kila siku macha, vitu zinaenda tu zikipanda bei. Tunainama kila siku. Bwana Ruto, tumechoka na wewe. Tumechoka na wewe. Ulitupromise ukiingia kwa serikali utabadilisha maisha ya mwananchi, lakini bado hujafanya hivyo. Tumechoka na wewe, si ndio, comrades? Comrades power! Comrades power! Tumechoka na Bwana Ruto. Tumechoka na reject finance bill. I want to address this to the MPs of Kenya. All the MPs of Kenya, you're supposed to represent us at the parliament, not to represent Mr. Ruto or Bwana Ruto huko kwa parliament. Reject this thing. Si ndio tulikuchagua, si Ruto alikuchagua. Usikubali kuwekwa kwa mfuko ya Bwana Ruto. Umekubali? Sawa. Wala hatuwezi nunua hiyo, hiyo pesa ni nyingi sana. Tunaomba Ruto aconsider mayouth. Tunaumia. Tunaumia. Maandamano aa nĩmatwaĩĩw'a kona syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, ũtalo mũnene wa amũika, na mũno mũno ala ma Generation Z, maendeea na ũtwaĩĩsya maandamano asu ma kũsukumĩa amemba ma mbunge kũleana naw'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũu nĩw'o maũndũ mailye nthĩnĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Tũisonga na mbee nake, President William Ruto nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ ayumbe mavĩtũkĩthye finance bill nĩ kana silikalĩ ĩkwate ilovia sya kũthũkũma. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Garissa University, President nĩwaweta kana mũtalatala ũũ wavĩta, silikalĩ nĩvanĩte kũkwata bilioni 346.7 mbeange kwĩsĩla wosania wa koti ila ũkũweta kana akaitũmĩa kũnengane lĩu kwa amanyĩw'a ala maumĩte masukulu kĩvathũkany'o, mũno mũno masukulu ala mavinyĩĩe na mĩlati ĩngĩ ya silikalĩ kũtwaĩw'a. Ruto easya kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩwa yĩivangĩthya kwambĩĩa kwa kũnenganwe kwa malĩu nthĩnĩ wa sukulu. Na ĩndĩ livoti tũkwatĩanĩe nake Ben Mũsaũ. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Garissa, President William Ruto nĩwamenda ambunge mbungenĩ ya katĩ kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kĩnandũ ũla wĩ mbee wa mbunge ĩno nĩ kana kũmĩnenga silikalĩ mbesa sya kũtwaĩĩsya mĩlati ya maendeeo mũveanĩ wa kĩsomo. Na ndio mimi nataka niwaambie wabunge wetu, wakiwa kule bunge, tunataka wapitishe pesa ya watoto wa Kenya wasome. Tunataka wapitishe pesa ya barabara zetu, tujenge barabara. Let me also confirm to the education fraternity in Kenya that we are providing 660 billion to cover for the education of all our children in Kenya. And it is because we believe education is the greatest equalizer and education is the greatest multiplier of opportunities of access in Kenya. And therefore, we will continuously put our resources in developing our human capital through education, training, and research. Ruto eweta silikalĩ kwĩsĩla mũtalatala ũyũ ĩvanĩĩe kũkolany'a kĩmanza kya mbilioni 346.7, ila ũkũweta ta siũtetheesya silikalĩ nthĩnĩ wa mũvango wa lĩu masukulunĩ, o vamwe na kũmaandĩka alimũ ma JSS. Katika budget ya mwaka huu, nimeweka bilioni 18 ya kuajiri waalimu wengine 20,000, hasa katika Northern Kenya, ndio watoto wa Northern Kenya wapate nafasi ya kusoma kama watoto wengine. Wale waalimu tuliwaajiri 2 years ago kama intern teachers, mimi nataka niwahakikishie, katika budget hii tumeweka bilioni 18 ya kutransit Wale walimu walikuwa interns, sasa watakuwa employed on permanent and pensionable terms so that they can support our education sector. Tukienda mbele, ndio watoto wote wapate nafasi ya kusoma. O ĩngĩ, Ruto eweta mũtalatala ũyũ wavĩtũka wĩtetheesya vanene silikalĩ kwĩtha na kĩnandũ kĩ mwanya kya mĩkovo ya kĩsomo. In this year's budget, we have also provided about 52 billion shillings for our Higher Education Loans Board so that we can give scholarships and loans to students, especially from vulnerable families, to make sure that they too are not left behind. I am asking our members of parliament that every child in Kenya deserves a chance, and for them to expedite the work they have in parliament so that we can make these loans and scholarships available to our university students. I am aware that this year, university chancellors asked me to provide an extra 4 billion shillings this year to cover for the students that are ongoing in the third and fourth years. And I want to confirm that in this year's budget, we have provided an extra 4 billion shillings to make sure that all our students are catered for. Nĩ mũtalatala ũla ũkĩlilye ĩvyũvya yingĩ kwĩ mwene nthĩ na kũtuma ene nthĩ matwaĩĩsya maandamano isionĩ mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Ũndũ ũyũ ũisukumĩĩa nzama ya kĩnandũ mbungenĩ ya katĩ kũvetanga amwe ma mawendekethyo ma koti mũtalatalanĩ ũyũ. When we started the public participation in Finance Bill of 2024, we did make a promise that that public participation would not be an exercise in futility. We have listened to the view of Kenyans, and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. To support, again, on reducing the cost of living, we are doing something about vegetable oil so that we do not make it expensive for Kenyans. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore, again, we have proposed that we do not have any increase on taxation on mobile phone transfer. Lakini mnajua mimi nawapenda sana. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Thank you very much. God bless you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩthĩwe ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, na ĩndĩ kwa ala mũendee kwĩthĩwa mũitũma mawoni menyu kwĩsĩla nzĩa ya YouTube, ve mũndũ wĩtawa Moses Makuthu ambĩte, "Hiyo serikali hata kidogo hatukubali." Na ĩndĩ ũla ũngĩ nĩ mũndũ wĩtawa Mary Nthenya akambĩa, "Kenya hatuna sauti sasa." Francis Mwalimu aĩtye nake, "Hiyo tumekataa kwa sababu ya kufinyilia wananchi." Na ĩndĩ Moses Makuthu ĩngĩ akasya, "Bunge ya wasaliti, sisi wote tumeona." Na ĩndĩ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook Mũtongoi TV Live, mũndũ wĩ Faith Mothu aĩtye, "Mkicheza na Generation Z, mtajua hawataki hizo stories za jaba, they can put old men out of the parliament." Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũtũmani ala twĩ namo kwa oyu twamba ũsemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Tũsyokethĩa twĩ na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩ ũu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Sashabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũa mboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kauntinĩ ya Masakũ nĩ ĩmwe wa kaunti ila ikwataa mbua ya katĩkatĩ wa milimita 500 na milimita 700. Mbũsĩ mbingĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ syĩmbũaa kĩw'ũ ĩvinda ya mbua, na mbingĩ syasyo syusũĩte mavia na kĩthangathi. Ta kĩlomita 6 kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, lelũnĩ wa kũthi Wote nũkwĩthĩana na ũsĩ wa Mwania. Ũsĩ wa Mwania nĩ ũmwe katĩ wa mbũsĩ ila ikwatĩkanaa kauntinĩ ya Masakũ. Na wĩna wendeesyo wa metho, kana wĩna mavia ala me kĩvathũkany'o mũno na mavia angĩ, na maumasya atalii nthĩ sya kũasa kũka ũmona. Kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Mwania kĩtũmĩkĩte kũseũvya silanga wa Mwania. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, mũsyaĩĩsya mwendwa. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye ngwatanĩo ya maimamu na atavany'a nĩmatũla mũtĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa ũneeni wake wa kwendekethya mũndũ ũmwe kula ĩmwe silingi ũmwe nĩ kana ũaany'a wa ilovia sya mwene nthĩ kũatĩanĩa na namba ya akũni ma kula isionĩ kĩvathũkany'o. Aa measya kana ĩtambya ya Gachagua nĩyĩtonya kwaany'a ene nthĩ na kũete ũteti wa kĩmbaĩ vamwe na isio imwe kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo. O na ũu wĩ o vo, nĩmekwenda Gachagua aendee na kaũ wake wa kũkita na ndawa sya kũmila. Angelina Musee na maũvoo asu kwa ũliku. Nzama ĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũandĩki mũvangĩthya Sheikh Mohamed Khalifa nĩmaweta kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaĩlĩte ũtwaĩsya ũthũkũmi wake kwa kĩla mwene nthĩ aatĩĩte katiba na kumana na mĩtuo ya kwenda kũmaany'a ene nthĩ nĩ kumana na ũneeni wake. Ofisi yake ni ofisi ya kutumikia Wakenya wote, sio ofisi ya kutumikia upande mmoja peke yake au kabila moja peke yake. Yeye amechaguliwa na Wakenya kuwatumikia Wakenya wote. Na jambo la pili, tunamkumbusha majukumu aliyopewa na katiba katika serikali hii. Anatakikana kuwatumikia Wakenya ambao kwamba hivi sasa kuna shida kama vile mvua ilionyesha, madaraja yameanguka, kuna shule mpaka sasa hazijafunguliwa, kuna watu ambao kwamba hawajarudi katika mashamba wala hawajapata nyumba za kuishi ambao kwamba itawasaidia katika maisha yao, kuliko kuendelea kuleta mjadala ya kwamba mtu mmoja shilingi moja, one man, one shilling. Hili jambo halimo ndani ya katiba. Ndongoi ii sya ndĩni nĩsyamũkũlya Rigathi kũendeea na kũkitana na kaũ wa ũkĩ mũvatane na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kana avikĩe kũthũmũĩa wĩa na kũendeea na ũteti. Haya ni maneno mabaya, hayastahiki katika taifa la Kenya, hayafai maneno kama haya. Na tunashangazwa tume ambayo kwamba ya kusimamia maneno ambayo kwamba yenye kuleta chuki yamenyamaza kimya, wakati maneno yanayotolewa hivi sasa na viongozi akiwemo yeye Deputy President si maneno ya kutufaa sisi, ni maneno yanayoweza kuleta chuki, na shirika kama hili limenyamaza kimya bila kuita wenye kuhusika na kutoa maneno ambayo kwamba ya uchochezi na kuwanasihi ama kuchukulia hatua. Na ndio tukasema kwamba tume NCIC ambayo inaongozwa na Reverend Kobia, sijui kwa nini haiwezi kuwa na mambo kama hayo ya kuweza kuona kwamba ni siasa ambazo zinaeneza chuki kwa wale watu wengine ambao hawana nini, hawana usemi katika serikali hii. Kwa hivyo inatakikana pia tume kama hiyo iweze kumuita na kumpa nasaha Gachagua, manake yeye pia ni raia katika Kenya na ambaye inatakikana pia achunge ulimi wake wa kuendeleza chuki. Kwa hivyo tunasema kwamba kama ataendelea, sheria ifuatwe, katiba ifuatwe vile inavyotakikana. Mtu kama akifanya mambo kama hayo, katiba inafanya nini kwa mtu kama huyo? Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Abdalla Ateka, nĩwaweta kana Rigathi nĩ mũtongoi wa Akenya onthe, na ũneeni wa mũthemba ũũ ũyaĩlĩte nĩ kwĩthĩwa ũvanĩte kũete mũaanĩko kwĩ ene nthĩ. Yuko katika ile dunia ya Gachagua kuanza kuitisha mambo kama hayo. Katiba ya zamani ilikuwa inaruhusu, lakini sasa ni kinyume ya katiba. Kwa hivyo, ikiwa ataendelea na mambo kama hayo, ni haki bunge la kitaifa lichukue sheria na kuweza kumfanyia ile impeachment. Maana yake sasa inaonekana kwamba atakuwa analete nini? Analete chuki, anaeneza chuki kati ya makabila ambayo yako Kenya zaidi ya makabila 40 na kitu. Sasa wengine nani atawatetea? Na unajua ofisi ni kubwa, ofisi yake sio ofisi ndogo, sio ofisi ya MCA wala MP. Yeye ni Deputy President of Republic of Kenya. Tena Deputy President, sio Vice President. Ana nguvu zaidi za kuweza kunini. Kwa hivyo, sisi tukiwa wanyonge ambao tunatoka zile sehemu ambazo Zilisahauliwa kuanzia kitambo. Tunaona ni kama kwamba haya ambayo anafanya sio haki, na bunge linaweza kuchukua ile, kufuata ile katiba na kuona kwamba huyu ni mtu ambaye anaeneza ukabila. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩsonga na mbee, tũkunĩkĩla maũndũ makonetye ũkui kĩwanzanĩ kya Kangundo nĩmasyokethya o ta tene, nĩkwĩthĩwa mevingĩsĩkĩte kwa kĩlungu kya myaka ta 10. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumya mwamũlo kwĩ ene matatũ kũĩkĩĩthya kana ngalĩ syonthe sya ũkui nĩsyalika kĩwanzanĩ kĩĩ, na ala matekwatĩĩa mĩao makavenawa mavalũa moo ma kũthũkũma isionĩ ithi. Ĩtambya yĩĩ yĩ kĩeleelonĩ kya kũkĩlya ũtandĩthya kĩ-ũkwati o vamwe na kũsũvĩa ene nthĩ ala methĩĩtwe maiteta kumana na kũkwama kwa ũthũkũmi kĩwanzanĩ kĩĩ kya Kangundo. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ya Kangundo, Mboni Mũtĩsya na maũvoo asu. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ũla wakũsĩĩa kũvingwa kwa kĩwanza kĩĩ, aweta kana kĩkwamĩte kwa ĩlungu ya myaka 10 ĩla kyaseũviw'e na kĩthĩtwe kĩteũtũmĩka na kwĩthĩwa kĩ kya wasyo kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, vamwe na ene nthĩ kũendeea na ũkũlany'a makũlyo nĩ kwĩthĩwa kĩtanathũkũma. Kyambĩĩsye kwakwa ĩvinda myaka 10 mĩthelu, ĩla twaĩ na council. Na kuma kyambĩĩsya ĩvinda yĩu myaka 10 vai kĩndũ kyaendeea vaa. Na kũũngamya wĩa ũsu, biashara nĩsyathelile Kangundo. Nĩngũlilikana ndyũka kũũ neethĩaa kĩla vandũ vonthe vausĩe, na andũ maita kĩla vandũ. Nĩenda ũmwashua ta ngavana wenyu. Ĩla mwookie na kĩĩo, mwasya mwenda matatũ isyoke vava, nĩnakwatie wĩa ũsu ta wĩa, no ũmũnthĩ nĩtatũnga matatũ vaa. Vaa Wavinya nĩumya mwamũlo kwĩ mateleva onthe na ene matatũ wĩthĩe kana nĩmatũmĩa kĩwanza kĩĩ, kana kũĩkĩĩthya kana kĩinakwama ĩngĩ, na ala matekwosa kana kũatĩĩa mĩao makosewa matambya metũ nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Ĩtambya ya mbee nĩ kũvenwa mavalũa ma kũthũkũma isionĩ ithi. Public transport operators have a huge role to play in ensuring compliance with the new regulations of the use of this facility. I expect matatu owners licensed to ply this region to fully comply with the terms of license, especially on dropping and picking our communities, our commuters. My office will remain vigilant in the enforcement of the regulations, many of which have been ignored by drivers and conductors, key among them failure to reach designated destinations. I will urge all operators to comply in order to ensure smooth operations. Those who will be caught flouting the transportation rules risk cancellation of operation license. O ta ũu, minista mũvĩanĩ wa ũkui kaũndĩnĩ ya Masakũ, Rita Ndung'u, nĩmendaa ene nthĩ kũsũvĩa kĩwanza kĩĩ kwĩthĩwa kĩ na wanangĩko mwingĩ kana ũng'ei wĩtwaĩwe wa syĩndũ ila syaĩle ũtũmĩka kĩwanzanĩ kĩĩ ta syũma. Kĩwanza kĩĩ kĩ na enough security na kĩ ready kũtũmĩwa ũndũ vaĩlĩte nĩ sector ya matatũ. Na ĩndĩ mbaitũ, nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa, o ũndũ mwatavw'e na mweew'a maũneeni na kĩla kĩngĩ Her Excellency ũnũũmũtavya, mũtũmĩe kĩwanza kĩĩ ũndũ vaĩlĩte. Tiw'o mbaitũ? Amwe ma atongoi ala matongoesye ngwatanĩo sya matatũ maendekethya mĩao yonthe yĩatĩĩwe na silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũmĩkĩa vinya, no kana vaikakũsĩwe ũvalũku nthĩnĩ wa iwanza kĩvathũkany'o sya ũkui kaũndĩnĩ ya Masakũ. Ũintervene, nũndũ kwĩ andũ meĩsa kũkĩla, mentha mayenda ũtata, kwona ĩla meambĩĩa ũvĩndũkĩa Tala meĩkwata, kana ti w'o? Ngavana, tienda kesi isu isyokeleelwa ĩngĩ. Tienda mũndũ atw'ĩka okĩte Tala, okĩte Kangundo, akaetwe Kangundo. Na andũ mwĩmbĩtĩkĩla nĩneene kĩĩ. Namba nene ĩla mwĩkũĩva, mwĩvaa mũyũa ngalĩ ĩendete Tala Kangundo. Nĩ w'o kana ti w'o? Na ngalĩ yavika Tala, andũ asu mayumĩw'a vau. Ngavana, yu kĩu kya kumĩsya andũ Tala nĩkĩthelile. Ve komitii ĩla yapoindiwe nĩ kenda ĩpange mũvango wa ũndũ ngalĩ siũsyoka vaa. Nĩkũlya komitii ĩsu vatonyeka ndĩkandisoviwe nĩ kenda vaumĩla issues ikakyanĩawa through kyaũ komitiinĩ ĩsu. Ngwendaa ũneena kĩngĩ, Governor, kĩwanza kitũ kya Machakos Bus Park nĩ kĩnini vyũ. Tũina space nthĩnĩ wa Machakos Bus Park. In fact, sacco sitũ sienda kũ grow, lakini ndwĩsa ĩthĩa parking slots, picking bays, siyĩvo. Kwoou nĩtwenda tũneenanie na kwĩsĩla ovisinĩ waku, Governor, ndũtũmanthĩa space wĩsa ĩthĩa nĩtũtonya kũpanũa biashara sitũ. Kĩla kĩngĩ na kya mwiso, Governor, andũ ma matatũ, aa no representatives. Andũ ma matatũ tũmbanĩte nthĩnĩ wa governing council yitũ, nyie ta chairman nĩmanandũmie, na aya manaĩ vo nĩmaneewie, nĩmanambĩie nĩũke nĩ request kwa niaba yoo, twĩnthae na quarterly meetings one on one naku Governor, nũndũ ve maũndũ maingĩ nthĩnĩ wa sector ĩno ya transport tũkwenda kwĩtha tũineenany'a naku. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũsyokethye kũya kauntinĩ ya Makueni, silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei na ũthũkũmi kwa mwene nthĩ nĩyatwaĩsya ĩseso yĩ mwanya ya kũtetheesya ene nthĩ sub-kauntinĩ nzaũ ya Kambu kauntinĩ ya Makueni kũkwata maũthũkũmi me vata ma silikalĩ ungu wa walan'yo wa Huduma Mashinani. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kwambĩĩw'a kwa ĩseso yĩĩ, Deputy County Commissioner wa Makĩndũ, ũla evikĩte mwanyanĩ wake County Commissioner wa Makueni, Moses Gicheru, nĩwaasya kana mũvango ũũ ũvanĩĩe kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala methĩĩtwe maitambũka isio sya vaasa kũthi kũmantha ũthũkũmi ũũ ũla ũkwatĩkanaa mũsyĩnĩ wa Wote. Ken Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ĩsu. Gicheru, ũla watongoesye ĩseso yĩla atwaĩsye maũthũkũmi kĩvathũkany'o kwa ene nthĩ wĩvo ũandĩkĩthya wa ivandĩ, KRA, NSSF, NHIF, katĩ wa maũthũkũmi angĩ me kĩvathũkany'o. Nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma sub-county nzaũ ya Kambu kana silikalĩ nĩendee kwĩkĩa malany'o mbeange kwaĩlya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ kwa kũete maovisi onthe ala maĩlĩte kwĩthĩwa sub-county-nĩ ĩĩ. Niko na uhakika, very, very, very soon, all the services, especially the national government, that are supposed to be in a sub-county where the DCC sits, they will be availed here. Structures may be a bit slow in being established, but definitely. In fact, hii sub-county ya Kambu, hata wakati ilikuwa division, we have services of national government that are even not in some sub-counties. Yes, so Kambu starts on a better foundation than even other sub-counties. Ene nthĩ ala matetheka mũvangonĩ ũũ nĩmaelesya ũtanu woo. Twĩthĩĩtwe tũitũmĩa tikiti mwingĩ mũno kuma na kũũ ĩtheo kwambata kũũ ĩũlũ na kũenda Makueni imwe kũlatya kuku. But yu nĩtũeteiwe vaa Kambu kwa ũmũnthĩ, ndĩtĩ ũkũlya ketha vatonyeka imwe syasyo tĩkatĩĩwe kũthengeewa vaa vakuvĩ. Nyie ta mũndũ nĩnakwata huduma nĩkwĩtha NSSF yakwa nĩnasyaiwe na nĩthaa nĩkũthũkũma o ĩla naĩlĩte kwĩtha nĩendie kũasa ta Wote kana Voi. Na kĩngĩ nĩngũtũnga mũvea nĩkwĩtha serikali nĩyoonie kĩĩ kĩ kĩseo. Mũvango ũla wĩthĩĩtwe ũitũĩwa mavinda kwa mavinda kwĩsĩla ũlany'o wa George Kavusia Mwangangi, ũmwe wa atongoi kuma Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua, nĩwakũnĩwa maleve nĩ ene nthĩ maiweta ta ũkũete ũvĩndũku mũnene kwa amũika ala maĩlĩte kũthi kũtambũka isionĩ sya vaasa kũthi kũmantha ũthũkũmi ũũ. Huduma ya kususi ivandĩ nĩyaetiwe Darajani, na nyie naĩ ũmwe affected, nĩnaĩtye kĩvandĩ kyakwa, na nĩnausũisye, na nĩnooka, na nĩnatavw'a vala ngũthi ũkyosa. Na syaetetwe nĩ mwana ũmwe witũ wĩtawa George Mwangangi. Kwoou o nake e vala ũĩ, Ngai amũathime, na emũnenga ngoo ĩsu ya kwenda kwĩka nesa. Huduma ũũ nĩwambĩĩiw'e nĩ George Mwangangi, ũtũi wa Darajani, na youth ingĩ yakwata opportunity vau, na yakwata ivandĩ, o ila ivandĩ mwĩsĩ mũika nĩ challenge kĩnene mũno. Nĩmosaa ona free, nĩmaetetwe mana na matetheka mũno. W'o Darajani nĩwambĩĩe kũete ivandĩ, na atũetea Kathekanĩ, ene nthĩ mausũsya. Ũsu no mwolooto pia wa kwonany'a kana nĩ mũndũ nĩũjali andũ na kũsisya. Nũndũ kũũ kũingwa ũkwati, kũthengeesya mwene nthĩ maũkwati. Kwoou nĩngũmũtũngĩa mũvea mũno, tĩkakwata atongoi ma mũthemba ũsu, wĩsa kwĩthĩa tũendee nesa. Mbee wa ene nthĩ 1000 nĩmo matetheka na ĩseso yĩĩ yĩla yambĩĩsye mwendonĩ wa kwakyanĩ maovisinĩ ma DCC wa Kambu, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ Ken Mũlinge, livoti ĩsu yake ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Na ĩndĩ kwa ala mwendee ũkwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo na kũtũnenga mawoni menyu, ve mũndũ wĩtawa Frederick Mbethi kwĩsĩla ngalĩkonĩ ya YouTube atwĩte, "Mdomo mtamu but mtupu, tumetenga, tumetenga, hakuna kitu, hiyo ni uongo." Ũla ũngĩ nĩ mũndũ wĩtawa Mwalimu akasya, "All MPs who voted for the finance bill must go home in 2027." Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũtũmani ala twĩ namo kwa oyu. Twamba ũsemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũsyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Mwakanĩ wa 2021, nĩtwambĩĩie savalĩ ya kũete ũvĩndũku, savalĩ ya kwaĩlya kĩsio, kũete vinya andũnĩ na kũmanenge wasya. Maũvoo yu tĩkwataa nesa kũũ isesenĩ kĩĩ kya Mũtongoi TV. Twasyokie ovo nũndũ nĩ Kĩkamba na nĩ ithyĩ twĩ Akamba. Na nũndũ content yonthe ĩla ĩkwendeka ĩmanyĩke nĩ mwene nthĩ, Mũtongoi TV nĩyalyũlaa na ĩkatwaa ke kakelemu mpaka vaaya mashinani. Mũtongoi TV. Kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo nũndũ ũũmwe nĩ vinya. Nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Daniel Mwongela. Ben Mosau. Benjamin Mwaka. Angelina Mose. Ken Mũlinge. Caleb Kyalo. Onesmus Kyalo. Lina Mũsangi. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani mainomani. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa o ne ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩyaumĩlya bajeti ya kĩmanza kya silingi bilioni 14.255 ya mwaka wa kĩsilikalĩ wa 2024, 2025 ya kaũnti ĩĩ. Mĩlati ĩla ĩnengetwe mwanya wa mbee nthĩnĩ wa bajeti ĩĩ nĩ waki wa malelũ ala mananangiwe nĩ mbua mbĩtũku, kĩmanza kya silingi bilioni 1.029 kĩnengetwe mĩlati ya ũkui kũatĩanĩa na minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ Onesmus Kũyũ. Sekta ingĩ ila syĩũkwata ilovia mbingĩ nĩ ila ya ũiiti, ũĩmi, mawĩthyũlũlũko katĩ wa ingĩ. Tũkwatĩanĩe nake Dan Mwongela ũla ũvikie nthĩnĩ wa mawĩkalo ma mbunge ya kaũnti ya Masakũ. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ Onesmus Mwĩa Kũyũ ndaneena ĩtina wa kũsoma mawendekethyo ma bajeti ya mwaka wa 2024 nginya mwakanĩ wa 2025, nĩwaelesya kana nthĩnĩ wa bajeti ĩno mũvĩa wa ũiiti, malelũ, kĩsomo, o ũndũ ũmwe na kĩw'ũ na ũĩmi nĩsyo inengetwe ũito na kũvathĩĩwa ilovia mbingaingĩ vasyaanĩw'a na bajeti ya mwaka mũvĩtũku. Bajeti yitũ ya ũmũnthĩ nĩ 14.2 billion, ĩla ĩkũfandĩwa nĩ mbesa ila syumaa kwa serikali bilioni 9.9. Condition grants ila ite na myamũlo sya milioni 1.7, grants ila conditional sya bilioni 1, kodi yitũ ya Masakũ ya bilioni 2.7, na ũkolany'a wa masivitalĩ wa milioni 600. Mbaya katika side ya lĩu, Wĩanĩu wa lĩu milioni 510 sya ngavana wanengana milioni 510, ila siũthi program ta ila sya National Agricultural Value Chains. Isu nĩ group ila syosawa ikaempowerwa milioni 104, ila sya program ya Emergency Locust Response Program, na milioni 77 ila syathi katika ũsyaĩthya wa lĩu na ũsũvĩi wa lĩu. Milioni 16 nĩsyanenganwa kwa kũũa malĩu ma ng'ombe saa ila kwĩna thĩna, na milioni 30 syanenganwa area ya kũseũvya ithĩnzĩo na kũtonyethya ala andũ ma agriculture kũthi kũũa motorbikes kana matonye kũthi kũla kwĩ mĩũnda. O ĩvindanĩ nĩwaelesya kana nĩmekĩte mawalany'o ma kũtũngĩa malelũ onthe na kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo, ĩtina wa mbua mbingĩ kwĩthĩa inakũsĩĩw'a na malelũ maingĩ kwanangĩka, ũndũ ũla ũendee na kũete ũkũno mũnene kwa maũndũ ma ndambũka. Katika kĩsomo kya ĩũlũ, ĩla nĩ quality education kya ĩũlũ, milioni 31 nĩsyanenganwa ikake ilasi sya syana, na milioni 24 ikake model care centers. Milioni 31 syanenganwa sya capitation ya youth polytechnics. Twoka area ya infrastructure, nĩtwĩsĩ kũnaĩ mbua mbingĩ yananga malelũ, syĩndũ mbingĩ sya mũthemba ũsu. Mwonie ngavana aithiũka kĩla area yonthe. Kwoou malelũ asu no lasima maseũvw'e. Kwoou vau nĩvanenganwa bilioni 1 ĩkakũne mawĩa asu. Na imina malami, lami inya ila siendee na ĩkĩwa phase 2 yasyo. Na milioni 79 nĩsyanenganwa nĩ kana sikatonye kwĩkĩa matinga mauta na i-maintain tũseũvye malelũ asu. Area sya municipalities, ve planning ĩla yĩendee yĩtawa spatial planning. Kũ digitize records nĩvanenganwa milioni 62. Area ya bursary nĩ yaalokĩtĩwa milioni 120. Na milioni isu nĩ ĩũlũ wa milioni 31 ila syathi kũ capitation ya youth polytechnics. Na nũndũ maisha maendee na ũsenzya na syana mbingĩ monaa itũwa kũu, no nginya nasyo ikasũvĩwe. Kwoou rescue centers na mĩsyĩ, kwĩ andũ ala makũie o na amwe matiiwe mathĩnĩa ku mĩsyĩ. Ngavana ũtinda o na ndamalekya na andũ, no nginya masũvĩwe na andũ maitũ. Milioni 40 yanenganwa ĩkake syĩndũ sya mĩthemba ĩsu, na milioni 30 syanenganwa sya andũ ala avinyĩĩe programu isu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya Mũtongoi mathaũnĩ, timu wa Sofapaka nĩumie draw ya mbao 1 ĩithaũka na timu wa Nairobi City Stars kĩwanzanĩ kya Dandora Stadium. Kũngĩ, Talanta FC nĩumie, kana nĩkimie timu wa Gor Mahia mbao 4 kwa 2, ithaũ ila ithaũkĩiwe kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ. Muhoroni Youth nayo yakima Nzoia Sugar mbao 6 kwa vathei kĩwanzanĩ kya Mumias Complex. Akaleta cross, lakini Arthur Gitego anakosa kutumia nafasi iliyoletwa naye Atariza Mungai. Cross nzuri kutoka pembeni yake Ronald Bebeto Sichenje hiyo. Alo. Control nzuri, lakini execution kidogo kumalizia kwake kujakuwa nzuri. Sasa Gilbert Apala. Apala Gilbert! Gilbert Apala anapata goli lake la kwanza msimu huu. Na ĩndĩ mũthyanĩ kana nthĩnĩ wa mathaũ ma kũsindana.